Ну, чебер кадь, чебер. Илюша, чебер-а? Ярам, озьыен кутском, тани кутске эшшо одӥгез «Эктоника» проект. Али ми адӟом, кинъёс мынам туннэ лыктозы, мар туннэ луоз, но ойдолэ али кутском но юалом ваньзылэсь. Влад, скажите, почему опять резиденция? Хороший клуб, я любил всегда этот клуб. Вот она, резиденция, вот этот пафос, этот экран, эти колонки, этот звук, этот пафос. Пафос, пафос. Короче, Лёха сказал, не понравился ему в «Кристалле». Да, на меня смотрит мужчина и плачет. Я не мог устоять и сказал: «Возвращаемся». Да, Лёша всегда отличался от Горжака именно этими качествами. Лёха, хороший парень. Вероника, татын ивор вуиз. Кыӵе ке но, пе, горд да вож кыӵе ке валантэм наклейкаос сётъяськоды шуизы. Конечно, кин туннэ вуэ дискотекае, и кинлэн вань желаниез, соослы дӥсяськом красный браслет. Кин туннэ не желает, надеваем зелёный браслет. Тӥ мар вожзэ дӥсяськоды, гордзэ дӥсяно? Ма, ми тӥледыз снимать ум каре, эн сюлмаське. Ойдолэ али дӥсялом гордзэ самой. А, карттылы, кытын со? А кызьы солэн нимыз? Ойдолэ салам вералом карттылы. Саша Назаров, привет. Туннэ та нылъёслэн луоз туж шулдыр дискотеказы, мон тодӥсько сое. Ойдолэ, нылъёс, тодматском, кызьы нимды? Вералэ ни хоть одӥг кыл ке но. Не очень понимаю. А, Давайте сегодня в красном. Ну, мар-о, дасесь-а туннэ шулдыръяськыны татын? Непонятно. А как вас зовут? Михаил. Вы на дискотеках первый раз на удмуртских? Да. И что вас тут привлекает? Что, откуда вы узнали? Друзья позвали. Друзья позвали? Какие хорошие друзья. Очень хорошие. И чего вы ожидаете от удмуртских вечеринок? Отдохнуть. Отдохнуть? Ну, я думаю, у вас сегодня получится. Вы одели красный браслетик. Меня заставили. Можете передать привет своим любимым, дорогим товарищам? Да, таких нет. Ну вот, ему привет. Ему привет. Давайте громче скажем. Ему привет. Молодец, спасибо. Хорошего отдыха. Давай. Удмурт. Айда вераськом. Ойдо милемыз одӥг пол, ми татчы вуиськом. Пожалуйста, вазь вал. Одӥг пол вуиськоды и дунтэк пыремды потэ-а? Нокин. Да. Вообще нокызьы уг пӧрмы, да? Да. А уксёды ӧвӧл-а, мар-а, вообще тӥляд? Уксё но ӧвӧл, милям уксёмы уг тырмы. Ну, пожалуйста, вазь вал. Уг тырмы уксёды. Эх. Я удмурт, та удмурт ук? Удмурт. Удмурт, Алнашский районысь. А, дак тӥ Алнашысь вуиды, прямо отысь татчы лыктӥды? Татын ужаськом. А, тӥ татын ужаськоды, дак Ижкарын ужаськоды ке, тӥляд уксёды луыны кулэ. Ма, ми уксёмы вань но, уксёмы али ӧз тыре ай. А, ӧз тыре, аванс ӧз вуы на, да? Аванс ӧвӧл ай. Эх, жаль, жаль, бывает, валасько. Ну, мар каро, номырин но юрттыны уг быгатӥськы. Уг юртты. Уг быгатӥськы юрттыны. Тӥ али быгатӥськоды шедьтыны татысь Влад Горжакез? Тодӥськоды-а сое? А, тодӥськом, тодӥськом, тодӥськом. Вот али со доры вазиське, и со, может быть, юрттоз тӥледлы кызьы ке но. Я. Ярам, утчалэ. Я. Бадӟым будэ. Давайте. Спасибо, спасибо. Можете салам вераны кышнодлы яке кинлы ке. Да. Чем-Куюке, Тыло гуртэ, Алнаш колхоз. Да, Алнаш колхоз, да, да? Алнаш колхоз, со колхоз. А, Чем-Куюке, Свобода и Лавел. Да кытчы кошкиды, возьмалэ, ми только саламъёс вераны кутским. Эх, ладно, адӟиськом на туннэ. Тани адӟиськоды-а, мынам туннэ горд браслетэ вань. Мынам нимы Вова. Света. И кинэн лыктӥды? Эшеным. А кызьы эштылэн нимыз? Надя. Надежда, ойдолэ ми дорегес, матэгес. Надежда, тӥ кытысь асьтэос луиськоды? Алнашский районысь. А кытын дышетскиськоды? Торговый техникумын. А мон ужасько торговый техникумын. То есть тӥ дышетӥсь луиськоды? Почти, почти. И озьы тӥ ӵошен али юмшаны лыктӥськоды? Тани та ӧс сьӧрын удмурт селебритиос уло. Ойдолэ адӟом, кинъёс соос сыӵеесь. О, нырысетӥ, нырысетӥ селебрити. Вера, Вера, милем мар ке. Мон сыӵе егит адӟиськисько, тон монэ пие шуиськод, да? Толя. Злостное нападение удмуртского языка на мою слабоудмуртскую женскую долю. Не стыдно вам, товарищ корреспондент, что вы мне суёте предмет, похожий на... Кукуруза. Да? Что? Здрасте. Вот тӥ туннэ татын мар кариськоды вообще? Ага. Ми татын ужаськом. Ужаськом коньдон понна. А, то есть коньдон понна гинэ лыктӥды, да? Да, тӥ быгатӥськоды коньдонзэ басьтыны, кошкыны гинэ ук? Уг сёто. Уг сёто. Кин? Нош Вера сётэ. Вера дась. Е? Да, е, е, озьы, озьы. Норм, норм. Я знаю удмуртский язык очень плохо. Я жила в деревне, бабушка меня учила не тем словам, которые мне бы пригодились в жизни, типа там... Такие, как сить. Да, ымда пытсэ зым потэ, ӝуз тари, ӝуз тари. Ну, там, вот такие, шузи, парсьпи, ыжгонтэй. Тон ноль, шузи. Бестолок малай. Ладно, куатаським. Вовчик, в этом шоу ты должен гнобить людей, а не тебя. Печальный. О, тан пыдкутчанэз мисько. Я, одӥг ӵушылтоно вал тани татысь, тани. Я, Ваня, тани татысь ӵушылтоно. Я, тани учкы, курмемын кӧня ке, вай. Так, сузяно ни. Я, ӵушылы ни, тани, тани татысь, тани. Возьма. Так, тырмоз ни, тынад чебер ни. Я, тани татӥзэ но, тани тазэ. Я, Ваня, мар со? Тӥляд мар вообще по жизни? Нормально ваньмыз? По жизни ваньмыз умой. Точно умой ваньмыз? Ваньмыз умой. Кыӵе мылкыдын потӥды тӥ татчы? Тани татчы. Малы тон горд? Уг тодӥськы, говорю. А кин тодэ? Уг тодӥськы. Папе горд но, со понна но. Мар телефондэ кияд возиськод? Уг-а яра? Вай татчы. Мар, уг-а? Тани тынад телефонад. Не, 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 не. Вай татчы. Уг шуы. Вай татчы. Уг. Тӥляд кӧня арес? 18. Ку тырмиз? Толон. Блин, салага шуыны малпасько вал но. Пересьмемед ни, пенсионер. Ладно, давай. Ужа ни. Пиос, ӟечбуресь! Ӟечбуресь, пиос, ӟечбуресь! Мон учкисько, тӥ туннэ горд браслетъёсын лыктӥды. Татын умой вообще. Эктыны мынам потэ. Эктэмед потэ, дак эн пукы. Сейчас мон юо, сыӵе эктом. Давай. Горд браслет лэсьтӥд. Да, да. Ныл утчаськод-а? О. Молодец. Давай шедьтӥд ке, мыным но шедьты, я? Я. Всё, давай вераським, молодец. Тау, тау. Давай. Молодец, пияш. Ӟеч пияш, умой. Тани татын кыӵе ке но кык чебер, тунсыко кышномуртъёс пуко. Ойдолэ юалом али соослэсь. Мар мынам лыктӥз татчы. Ӟечбуресь. Умоесь. Кытысь егит туганъёс шедьтӥды ни? Туган? Кытысь, ӧм на шедьтэ на ми. Шедьтэ на, так. То есть утчаны потӥды, озьы-а? Конечно. Артистъёсыз адӟыны вуттӥмы. А, артистъёсты адӟыны потӥды. А, так мон могу тӥледыз соосын тодматыны, матэгес, одӥ, бертӥ. Тӥ ветломды? Ойдолэ, ойдолэ. А? Айда ветлом. Ойдолэ, сейчас селфи лэсьтом. Ушом. Я, дасесь? Бур ӝытэн. Лыктӥмы юри тӥлесьгыт кырӟанъёстэс кылзыны. Мар, давайте лэсьтом селфи. Малы лыктӥм вал, собственно, татчы али. Али мон телефонме тани потто и лэсьтом асьмеос селфи. Ваньмы ӵош султом али. Ойдолэ, тани тазьы султом. Дасесь, ваньды пыриськоды кадре. А, мон адӟиськисько ва. Да, адӟиськиськоды и дасесь. Одӥг, кык, куинь. Всё, туж умой. Вот тӥни озьы адямиослэн льӧль малпанъёссы быдэсмо. Вот ветлэ удмурт дискотекаосы, и тӥляд но льӧль малпанды куке соку быдэсмоз. Тани нылъёс шедизы. Ӟечбуресь, нылъёс! Умоесь! Тӥ туннэ мар лыктӥды татчы? Эктыны. А тӥляд кыӵе браслетты? Горд. Горд? Мынам тоже горд. Ну, мар, ойдо тодматском. Людмила. Владимир. Очень приятно. Взаимно. Ну, а ӝытан мар кариськод? Эктӥсько. Нет, дискотека бере мар кариськод? А. Изёды? Дак марлы? Ойдолэ дальше поръяны. Чаклалом. Поръяны мынод-а? Чаклалом. Ну. Ну, чаклалэ. Адӟиськом на. Всё, давай. Асьме дорын туннэ куноын ачиз Ксения Ахметханова. Возьмалэ, Ксения, Ксения, ойдолэ. Вот сыӵеесь соос, удмурт кизилиос, возьдаськисесь. Вераськемзы но уг поты. Ладно, утчалом мукетсэ. Кельше-а тӥлед Николай Анисимов? Туж умой, туж умой. Туж умой. А Алёна Тимерханова? Ури-бери, фанатъёс ми. А Горжак? А? Горжак яра тӥледлы? Тоже яра. А тодӥськоды-а Горжакез? Ум. Но яра? Яра. Туж умой, ярам. А кин али кырӟалоз? Али Иван Котельников. Иван Котельников. Ох, туж умой. Мар солы верасалды? Ма верасал? А, котьку мед калык люкаськоз мед, котьку мед таӵе атмосфера луоз та залын. А, ваньзэ, ваньзэ умойзэ. Всё. А подругады малы шуоз? Ӟуч кылын гинэ вераське. Ӟуч кылын гинэ вераське, дак. Чо? Со тоже яратэ, да? Котельниковез. Уг тодӥськы, аслэсьтыд юано. Тӥ Котельниковез яратӥськоды-а? Уг вала удмуртэн. Дышетом обязательно. Обязательно, вот. Первый раз лыктӥз удмурт дискотекае. Вот следующий раз лыктӥды ке, юало. Ладно. Давайте, учкелэ. Туннэ асьме дискотекае вуиз ачиз Дарали Лили. Ойдолэ юалом, мар со татчы вуиз. Янгыш, кошке, кошке, кошке. Тон вообще мар татчы вуид? Тэрме, Нина улэн Дарали. Мар? Дышетӥсько финн кылэз. Финн кылэз дышетӥськод? Пӧрме? О-о. Молодец. Малы татчы вуид? Мон вуи татчы, малы ке шуоно, вообще нокыӵе но мугез ӧвӧл, так-то просто вуи. Просто вуи? Ни одной объективной причины вал лыктыны та дискотекае туннэ, так-то бен. Озьы ик вера, нехер делать, шу. Понятно, всё. Кельше-а туннэ? Ярос. На три с плюсом, да? О-о, ачид вера, тау. Мон номыр ӧй вера. Ну, мар за воштыса? Давай пумозяз как бы возьмалом. Удмуртгес карысал, о-о. Туннэ опять дарт вылын эктоды-а? Мар? Дарт вылын эктоды-а? О. Нерва вылын гинэ эктом. Ладно, давай, шутэтскы ни. Со туннэ шутэтскыны лыктэ. Ой, Италмас, Италмас! Яратоно сяськае! Ох, молодцы, тодо! Я, кырӟа! О, ой, Италмас, Италмас! Яратоно тугане! Ой, Италмас, Италмас! Не умею. Ой, Италмас, Италмас, яратоно тугане. Италмас, Италмас. Отдыхаем, отдыхаем, хорошо. Чулуган.